Salut les petits Poképotes, j'espère que vous allez bien. Bon, je j'ai pas encore trouvé la recette magique pour vous nommer. J'ai commencé par mes petits Pokémon. Après, j'ai fait les Poképotes et les Poképotes. Donc, je pense que je vais m'arrêter sur Poképotes. Vous êtes mes Poképotes. Voilà. Alors, on va installer bien le trépied. Tac. Donc, ça, c'est la vidéo qui aurait dû être faite pour les 600 follow. Et on a dépassé les 700 aujourd'hui, dans la nuit. Donc, un enthousiasme assez intéressant. Je vais ouvrir ce pack parce qu'en fait, comme j'avais dit dans la précédente vidéo, je l'ai reçu déchiré. Donc, comment quoi vous dire, j'ai pas, moi qui suis collectionneur, je ne vais pas le garder. Donc on va commencer et je vous dirais, on va se la faire à l'arrache. On va arracher carrément la boîte et on verra ce qu'il en ressort. C'est la première fois que j'ouvre un pack comme ça. Donc petite appréhension sur, ce qu'on va looter, comment ça va se passer, enfin on verra bien, hein. Hop, donc là je le déchire. On va pas chercher midi à 14h. J'espère que vous allez bien en tout cas, j'espère que vos petites communautés augmentent. En tout cas, moi je fais plein de belles rencontres sur TikTok. C'est vraiment agréable, les gens sont sympas. Il y a de la réelle entraide avec les comment dire, les republications et tout ce qui va avec. Alors, est-ce que ça se décèle? Ça serait génial. Oui, génial. Ah, toc. Ah, c'est les cartes. Je crois que ça, c'est des. Je crois que ça et ça, ce sont des cartes promotionnelles. Non, c'est pas du professionnel, c'est du double rare. Bah écoutez, je vous dirais que ça commence bien. Avoir ces deux cartes-là. Hop, j'arrive, hein, je suis en train de les enlever. Tac, tac, tac et tac. Voilà, donc ça, on le met à côté. On va prendre les petites sleeves rigides. Les sleeves normales, où sont-elles? Elles sont là. Hop. Donc bon, bah là, les deux vont en petite protection tout de suite. Tac. Je prends un petit peu plus de place là parce que bon, derrière j'ai mes présentoirs. Donc bah voilà les deux premières cartes qui arrivent. La Ronflex. Elle est magnifique. J'adore ce Pokémon, je sais pas pourquoi. Peut-être le nom Ronflex et puis son petit côté jovial, j'aime bien quoi. Bah écoutez, ça fait toujours plaisir à avoir comme carte, hein. On va pas cracher dessus. Et j'ai l'autre qui est déjà tombé par terre. Hop là. Donc là, c'est l'euphorie. Voilà. C'est pas mal aussi, hein. Allez, on met sous sleeve. Hop. Je fais ça un petit peu derrière l'écran. C'est derrière le téléphone, alors je vois pas très bien ce que je fais. Voilà. Hop. Alors moi, les sleeves, c'est des Game Genic, hein, avec aspect opaque à l'arrière. Donc vous voyez un petit crénelage qui est sympa. Voilà. Ouais, sympa. Allez, on met tous les deux. Hop. C'est des sur 167. Alors je sais pas quelle collection c'est. Ah oui, je vois Mascarade et Évolution Prismatique. C'est bon, j'ai vu sur la carte. Bon, elle valent peut-être pas forcément le coup de la mettre dans une grosse sleeve, mais moi je préfère assurer le coup. Au moins, elle est protégée. Tac, Ronflex.
Alors, Ronflex, sa taille fait 2,01 m, non, 2,10 m. Il a un poids de 460 kg, ce qui est bien cochon. C'est un Pokémon plongeur. J'ai pas mes lunettes, vous m'excusez. Son talent, c'est Vaccin et Isogresse. Et c'est l'évolution de Goinfrex qui après donne Ronflex et ensuite Ronflex Gigamax. Voilà, donc vous avez toutes les informations sur le Pokémon Ronflex, mon préféré. Voilà. Voilà, messieurs les amis. Hop, on a ces deux petites cartes là. On a la grosse au milieu. Est-ce que la grosse au milieu, est-ce qu'il existe en commentaire si vous pouvez le faire? Celle-là, elle est ondulée en plus. Ouais, c'est pas terrible ça. C'est pas terrible. Est-ce que vous avez ça en... Est-ce qu'il existe des protèges? Bon, sinon, je mettrais dans une pochette plastique, hein, tout simplement. Mais de cette taille-là, j'ai jamais vu encore, donc à voir. Voilà, je vous mets ça de côté. Bon, je vous laisse, je fais un break sur cette vidéo-là avant de commencer la deuxième, donc n'hésitez pas à rester dans le coin. On ouvrira les boosters du pack. Voilà, des gros bisous, salut mes Poképotes. Salut.